Nyob zoo na cov kwv tij phooj ywg na, hnub no ces hnub no ces hmo no ces kuv coj poj niam mus khuv mob lawm na yom, ces poj niam dlawg tub ki lawm na, ces kuv tsis muaj ib txheeb nyiaj li ces kuv txom txom nyem li kawg nkaus li ces kuv mus txoov ntoo ntiag li no xwb na. Yog tuaj txug ncua rau lub sij hawm no na, tsis paub yog vim li cas lawm na, tsis muaj ib txheeb nyiaj li, ntaub ntawv los tseem tsis muaj li ces lawv kuj los hais nyav kawg nkaus rau kuv li na. Ces kuv muab tshaj tawm li no rau cov kwv tij Hmoob los yog tias cov kwv tij neej tsa nyob saum huab saum cua nrog no lawm thiab los txhob txwm xaav ua cas thiab txhob txwm ntaus lub nqe phem phem rau kuv na. Thiab yog tias leej twg pab tau kuv los kuv ua leej twg tsaug, ho leej twg pab tsis tau kuv los kuv ua leej twg tsaug xwb. Qhov no ces kuv yeej hais tseeb tseeb hais tias tsis yog lam dlaag na yom, ces ntawm no kuv mus txoov ntoo ntiag los kuv poj niam dlawg ib yam kawg tau me nyuam lawm no mas yom, yog tau me nyuam ces kuv coj mus nyob rau hoo maum los yog tias nyob rau hauv npe viam no na yom, ces kuv li yeej tsis muaj ib txheeb nyiaj ces mob mob tau ob hnub ces tsis tau li ces kuv coj mus hauv npe viam no na. Ces lub sij hawm no poj niam los kuj los tsis tau lug rau ntawm qhov chaw no thiab na yom, ces kuv lam muab tham me ntsis nrog peb txhua leej txhua tus tau saib xwb. Yog tias leej twg pab tau kuv lawm los kuv ua Vaajtswv tsaug, yog tias leej twg pab tsis tau kuv los kuv kuj los ua Vaajtswv tsaug li ntawd xwb. Es txom nyem kawg nkaus li li ua ib siab tawm lug lug hais li no rau cov kwv tij phooj ywg na.